بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي رحمة للعالمين، وعلى آل سيدنا محمد، وعلى أصحاب سيدنا محمد، وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou get tafsir de soura Az-Zilzal, soura nimero 99. Alor, le nom, se Az-Zilzal ouswa Az-Zalzala. Zalzalatun, Az-Zalzalatu, ouswa Az-Zilzal, toulede nou kapav dir. Se enn soura ki'nn revele dan Madina, dapre mazorite bann mufassiroun, exsepte kelke-zin, par exanp, Imam Ibn Kathir, rahmatullahi alayhi, li dir inn revele dan Makka. Mo dir li swiv dan sa siksesion de bann soura ki nou pe lir la. Dan bann presedan soura, nou finn trouve Allah pe montre nou seki nou sipoze fer, e selwi ki fer sa, kot li ale, Jannat, selwi ki pa fer sa, kot li ale. Alor, kouma dir, enn kestion pe poze, me kan sa? Kan pou ariv tousala? Alor, lerla isi, dapre bann oulama isi, kouma dir, Allah pe montre nou ki zour pou ariv tousala. Kan sa? إذا زلزلت الأرض زلزالها. Sa zour, sa moman kot later pou tranble, enn tranbleman violan. Alor, Az-Zalzala, ouswa Az-Zilzal, ve dir enn tranbleman, enn tranbleman de ter. Pa ninport ki tranbleman, enn tranbleman ki violan, enn tranbleman ki zame finn trouve avan. Sababun nuzul. Ena lot sababun nuzul pou dernie ayat, me zeneralman pou sa, on va dir, montre kan sa la. Bann mufassiroun explike ki bann koufar, toultan zot ti pe demande, zot demann boukou kestion lor as-sa'a, le moman, ler, qiyama, yawmul hisab, zour ki pou rann kont, kan sa? Hein, nou aprann dan bann lezot soura, par exanp, ayyana yawmul qiyama. Dan soura, enn soura ki apel Al-Qiyama, limem dan 29em sipara. Soura Al-Qiyama, لا أقسم بيوم القيامة. Alor, ena enn ayat ladan, bann la demande, ayyana yawmul qiyama? Kan sa, yawmul qiyama? Dan soura Al-Mulk, nou lir toulezour, متى هذا، ويقولون, zot dir, متى هذا الوعد؟ Kan sa promes la? إن كنتم صادقين. Sa warning ki zot pe dir la. Kan sa? Si vremem zot pe koz vre. Dan soura Sajda, ver lafin, nou aprann, متى هذا الفتح إن كنتم صادقين. Kan sa ouvertir la, si zot pe koz vre? Alor la, nou trouve, kouma dir, nou gagn repons. Kan? إذا زلزلت الأرض زلزالها. Kan later pou tranble, enn tranbleman violan. Alor, ki so bann fadail, sa soura la? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, inn montre so merit dan sertin hadith, nou get de ladan. Alor, anmemtan, se, kouma dir, enn tipe bann long resi, nou gagn bann lezot fawaid, hein, bann lezot kiksoz nou aprann anmemtan. Alor, Sayyidina Abdullah ibn Amr, radiyallahu anhuma, li dir, أتى رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم, enn dimoun finn get Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn dir li, أقرئني يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Fer mwa lir, ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Savedir, fer mwa lir Koran. قال له رسول الله صلى الله عليه وسلم, dir li, اقرأ ثلاثا من ذواتي ألف لام را. Li dir, ale lir trwa, trwa ki ete kapav trwa soura, ouswa trwa ayat, mo pa kone. Li dir, lir trwa dan Alif Lam Ra. Zawati Alif Lam Ra. Savedir bann soura ki ena Alif Lam Ra, ki koumans par sa. Nou pou trouve ki ena plizier. Par exanp, si mo pa tronpe, ena sink koumsa. Ena soura Youssouf avek bann soura avwazinan, soura Houd, soura Ibrahim, Al-Hijr. Koumans par Alif Lam Ra. Nou pou trouve sa bann soura la, zot ase long. E an pasan, kan sa bann soura la ti pe revele lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ti partikilierman difisil lor li. Hein? Li finn dir ki, أو كما قال، شيبتني هود وأخواتها. Houd avek so bann ser finn fer mo seve vinn blan, finn fer mwa vinn vie. Enn fason dir, kouma dir, telman li ti difisil lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Houd ek so bann ser ki ete sa? Se pa enn dimoun avek so fami, se soura Houd avek bann soura ki avwazinan, soura Youssouf, Al-Hijr, tousala. Donk, bann long soura. Alor sa dimoun la dir, كبر سني واشتد قلبي وغلظ لساني. Mo laz inn avanse, mo'nn vinn vie. Mo leker finn vinn dir. Ki ve dir sa? Pa ve dir leker finn vinn ros, non, me li pe montre li'nn fatige, li'nn vinn vie, e mo lalang finn vinn dir, finn vinn kors, kouma nou dir. Alor, savedir ki so laz ki li ete, li pa pou kapav al lir sa bann soura la. فقال, alor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, فاقرأ من ذوات حم. Me alor, lir bann seki koumans par Hamim. Alor, la nou pou trouve enn lot seri soura ankor ver lafin. Par exanp, kan ou gagn lor 26em, 25em, 24em sipara, ou pou trouve ena pa mal ki koumans par Hamim. Par exanp, ena soura Ad-Dukhan, nou ena soura Shura, Al-Jathiya, par exanp. Donk, li koumans par Hamim, apel sa bann Hawamim. Alor, dimoun la, li dir mem zafer, hein. Li pe montre ki, kouma dir, sa bann soura la inpe long pou li. Bann soura Hamim, zot mwin long ki bann soura ki mansione Alif Lam Ra. Alor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, اقرأ ثلاثا من المسبحات. Alor, lir trwa parmi bann musabbihat. Musabbihat, ki ete sa? Se bann ki fer tasbih, literalman, me se bann soura ki koumans par يسبح لله. Hein, nou al enn tigit pli lwin, nou koste enn tigit plis ver lafin, hein, si petet 27, 28 sipara, nou pou trouve pa mal soura koumans par يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض. Par exanp, soura Al-Hadid, hein. Donk, enn tigit pli kourt, de paz, trwa paz. Alor, li dir li, lir sa, dimoun la, li redir li mem zafer. Lerla, dimoun la, li dir, فقال الرجل: ولكن أقرئني يا رسول الله صلى الله عليه وسلم سورة جامعة. Li dir, me, ya Rasoul Allah sallallahu alayhi wa sallam, fer mwa lir enn soura ki jamia. Jamia, savedir ladan li anglob tou. فأقرأه إذا زلزلت الأرض زلزالها. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer li lir, donk, إذا زلزلت الأرض زلزالها. حتى إذا فرغ منها, kan inn fini lir. Alor, kan inn fini lir, donk, dimoun la inn konpran. Sa dimoun la, li dir, والذي بعثك بالحق نبيا. Mo fer serman lor selwi ki finn avoy ou avek laverite kom enn nabi. لا أزيد عليها أبدا, mo pa pou al plis ki sa ankor. Savedir, kouma dir, dimoun la, linn satisfe avek seki linn gagne ladan soura Jamia. Kouma dir, sa, linn anglob tou. Dan kelke parol, li finn dir, li finn montre Yawmul Qiyama kouma pou ete. Li finn rezim tou. ثم أدبر الرجل, alor sa dimoun la, li finn ale. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, أفلح الرويجل، أفلح الرويجل. Sa dimoun la, li finn reisi. Ruwayjil ki vedir, se le mo rajul, rajul ki vedir enn misie, so diminitif, vinn Ruwayjil, hein, si nou tradir li literalman. Kifer linn dir sa, nou pa kone. Nou tradir li literalman, sa ti misie la, li finn reisi, li finn fer sikse. Pa kone kitfwa dimoun la, li ti kourt, mo pa kone. Donk, sa ti bolom la, li finn fer sikse, de fwa li dir sa. Lerla li finn fer reapel li, zot konversasion finn kontigne lor kourbani, tousala, nou pa pou rant ladan. Donk, nou trouv fadl sa soura la, seki li jamia, li anglob boukou bann zafer. Kan sa dimoun la, li pa'nn kapav lir pli long, li finn lir sa. Ena enn lot riwayat ankor, raporte par Sayyidina Anas, radiyallahu anhu, li dir, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لرجل من أصحابه, li dir avek enn parmi so bann sahaba, radiyallahu anhum, هل تزوجت يا فلان؟ E, entel, to pa'nn marye? Alor, قال: لا والله يا رسول الله. Li dir, non, par Allah, ya Rasoul Allah, sallallahu alayhi wa sallam. ولا عندي ما أتزوج. Mo pena dekwa marye, savedir, li pena dekwa, li pena sibzistans. Pou enn dimoun marye, fode li ena enn tipe, petet enn tipe finans, avek bann lezot lozistik ankor. Sa dimoun la pena. قال, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, أليس معك, eski to pena قل هو الله أحد؟ قال: بلى, li dir, wi, mo ena. Savedir, eski to pa konn sa soura la? Li dir, wi, mo kone. قال, li dir li, ثلث القرآن. Sa, li ekivo enn tier Koran. قل هو الله أحد, li ekivo enn tier Koran. قال: أليس معك, li dir li, eski to pena إذا جاء نصر الله والفتح؟ Li dir li, wi, mo ena. Li dir li, sa se ربع القرآن. Sa li ekivo enn kar Koran. Li dir li, eski to pena قل يا أيها الكافرون؟ Li dir li, wi. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, ربع القرآن. Sa li ekivo enn kar Koran osi. Li dir li, eski to pena إذا زلزلت الأرض؟ Sa soura ki nou pe aprann la. Li dir li, wi, بلى. قال, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, ربع القرآن. To ena enn kar Koran. Lerla li dir li, تزوج, al marye. Donk, nou pou trouve Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe ankouraz sa dimoun la pou marye. Hein? Mem si li pena gran mwayin, li pe montre nou barakat ki ena dan Koran, dan bann ayat Koran. E donk, atraver sa, Allah pou avoy barakat, donk li pou gagn sikse dan so maryaz. Alor, sa se kelke-zin de bann fadail de sa soura la. Alor, nou get premie ayat, Allah subhanahu wa ta'ala, li dir, بسم الله الرحمن الرحيم، إذا زلزلت الأرض زلزالها. Kan زلزلت الأرض, later pou et sekoue, li pou tranble violaman. Nou pou trouve le verb زلزل, li met li dan مبني للمجهول. مبني للمجهول vedir passive voice. Savedir, li pa pe tranble par limem, li pe fer li tranble. Kan pou fer later tranble dan enn fason violan, pou ena tranbleman de ter violan, enn fason ki zame pa finn ena ankor avan. إذا زلزلت الأرض زلزالها. Li pou ena so, زلزالها vedir so tranbleman pou li, so prop tranbleman ki pou ena pou li. Savedir li pa parey kouma bann tranbleman de ter ki nou abitie trouve la. Sa, li enn lot zafer, sa. Ki kalite sa? Hein, kouma Allah dir dan bann lezot plas dan Koran, يا أيها الناس اتقوا ربكم, o bann dimoun, per zot Rab, إن زلزلة الساعة شيء عظيم. Parski ler as-sa'a, kiyamat, kan pou vini, so zalzala sa, tranbleman ki pou ena la, enn gran zafer sa. Li pa kouma seki zot inn temwagne sa. Premie ayat ki nou lir dan soura Hajj. Nou fek tande dan soura Al-Waqi'a, hein? Al-Waqi'a ki vedir? Waqi'a vedir levennman, qiyama, sa mem gran levennman la. إذا وقعت الواقعة. Right? E ليس لوقعتها كاذبة. Kan pou ariv sa evennman la, personn pa pou kapav demanti. Donk, pli divan, Allah dir, إذا رجت الأرض رجا. Kan later pou sekoue violaman. وبست الجبال بسا. Bann montagn pou kraze, pou vinn lapousier. فكانت هباء منبثا. Kouma zot pou vini, bann montagn la? Kouma dir enn lapousier ki fane dan labriz, enn lapousier ki pe eparpiye partou. Koumsa, sa kalite tranbleman pou ena ki bann montagn pou vinn koumsa. Lot ayat, Allah dir, donk, kan pou ariv sa, وأخرجت الأرض أثقالها. E lerla, later, ki li fer? Li tir athqal, so bann athqal. Athqal, se pliriel de kiksoz ki lour, thaqil vedir lour. La, li vedir bann kiksoz ki lour ki ena dan later, ena boukou kiksoz dan later, andan. Ena bann minre, ena bann trezor, ena boukou zafer ki fer dimoun so latet tourne. Ena osi bann dimoun ki mor depi koumansman later ziska Yawmul Qiyama. Bann dimoun ki finn viv lor later, kan zot inn mor, zot inn antere lamem. Mem seki pa'nn antere, finalman, li finn retourn lamem. Alor, tousala pou sorti. Sa zour la, later, li pou tir tou seki ena dan li. Ena enn riwayat kot Sayyidina Abu Hurayra radiyallahu anhu, li dir, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, تقيء الأرض، تقيء الأرض أفلاذ كبدها أمثال الأسطوان من الذهب والفضة. Later pou vomi seki ena dan li, dan so lefwa, kouma nou dir. Li servi lemo kabid, kabid vedir lefwa. Me kouma dir, ou kone kan enn dimoun li vomi tou seki ena, kouma nou dir dan nou langaz, li pe vomi so lakore, kouma dir, li pe mansionn labas bousri, hein. Imazine ki kalite vomi sa, tou pe sorti enn sel kou. Donk, later pou tir tou koumsa. Li pou vinn, kouma dir, ustawan, kouma dir, bann kolonn ki ete lor avek larzan. من الذهب والفضة. Parmi bann kiksoz ki pou sorti, lor avek larzan. فيجيء القاتل. Alor, enn kriminel, enn dimoun ki finn fer asasina, li finn fer meurtr, li finn touy dimoun. Li, li pou vini, فيقول, li pou dir, في هذا قتلت. Akoz sa, mo finn touye. Rises ki pe sorti dan sa later la, dounia, sa dimoun la pou vini pou dir, akoz sa, mo finn touy dimoun. ويجيء القاطع فيقول, enn dimoun ki finn koup relasion familial, relasion disan, relasion fami, li finn koup relasion. Li dir, في هذا قطعت رحمي. Akoz sa rises dounia la, mo finn koup mo relasion avek mo fami disan. E se enn, an pasan, nou dir, se enn pese bien grav sa. E li met li akote meurtr. Bien, bien grav sa. Azordi, malerezman, nou trouve sa dimoun la, li pa koz ek so frer, li pa koz ek so ser, hein, li pa koz ek so tchatcha. Lot la, li ti gagn problem. Kisannla an tor, kisannla an rezon, les Allah zize. Mem si ou sir ki ou an rezon, ou sir ki lot la an tor, etan done ki ena relasion familial ant zot, pa gagn drwa koupe sa. Petet ena sertin aktivite zot pa pou kapav fer ansam, malerezman, me selman omwin relasion la bizin garde, zwenn li, fer li salam, dimann li so nouvel. Inn ariv Eid, ou fer li Eid Mubarak, ou pa tourn ledo. Malerezman, ou trouve li tourn ledo, li pa koze, mem Eid vini, pena Eid Mubarak, pena nanye, pena relasion. Sa li bien grav. Barakat anleve sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn dir nou, selwi ki anvi ki li viv enn long lavi, barakat ladan, enn long lavi, inplikan ki ena barakat ladan, alor ki li gard bon relasion familial. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam inn met sa dan bann hadith, nou pou trouve, inn met sa parmi bann kiksoz ki fer dimoun rant dan Jannat. أيها الناس أفشوا السلام, bann dimoun, repann lape, repann salam partou. وأطعموا الطعام, fer dimoun manze, donn dimoun manze. وصلوا الأرحام, gard bann relasion familial. وصلوا بالليل والناس نيام, fer namaz dan lanwit kan tou dimoun pe dormi. Lerla ki arive, تدخلوا الجنة بسلام, ou pou rant dan Jannat anpe. Alor, enn zafer bien grav pou koup relasion familial, hein, enn parantez nou ouver lor la. Alor, sa dimoun la, li pou sorti, li dir, akoz sa rises dunya la, mo finn koup relasion avek mo fami. Alor, lot dimoun pou vini, السارق, ويجيء السارق, enn voler pou vini, فيقول, li pou dir, في هذا قطعت يدي, ouswa يدي, nou kapav pran li de fason. Li dir, akoz sa dibien dunya la, mo lame finn koupe. Selwi ki kokin so lame koupe. Right? ثم يدعونه فلا يأخذون منه شيئا. Apre sa ki arive, get lironi. Zot kit tou lamem, zot pa pran nanye ladan. Sa rises ki pe sorti la, dunya. Enn la, li finn fer krim, li finn touye akoz sa. Lot la la finn tourn ledo avek so prop fami akoz sa. Lot la la finn kokin, finn gagn lame sote tou akoz sa. Lor dunya. Aster la, sa pe sorti, pe vinn divan zot gratwitman. Ki arive? Zot kit tou lamem, zot ale. Parski pa sa ki inportan la. Li nepli ena valer aster. Hein? Sa se hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, nou pou trouve ki enn kout pou soufle, kiyamat pou vini, destriksion partou, lerla deziem kout pou soufle, lerla ki zot tou, hein, يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر. Kouma nou lir dan soura Al-Qamar. Zot pou sorti depi later, kouma dir bann sotrel ki eparpiye partou. Kone sotrel, li vwayaz par milion. Donk, dimoun pou sorti koumsa. Lot ayat, Allah subhanahu wa ta'ala dir, وقال الإنسان ما لها. Insan pou dir, ki ariv li, ki ariv later, ki'nn ariv later zordi? Samem later lor lekel nou ti pe konstrir tou, nou ti ena bel lespwar lor la, ki'nn ariv nou later zordi? Alor, bann oulama dir nou ki sa kalite koze la, se bann kafir ki pou dir, bann ki pa ti pe krwar dan Yawmul Qiyamah. Bann ki ti pe krwar ki later la, li pou eternel sa. Ena dimoun dan zot, mem dan zot relizion, zot krwar ladan, ki zot pa krwar dan enn lodela. Zot krwar ki later la, kan zot fer bon, later la pou ameliore, ameliore, ameliore. Donk, zot pe travay pou ameliore. Ena dimoun, zot mem krwar dan bann nouvo nesans. Savedir, li pe viv aster la, li pou fer bon, apre, kan li pou rene, lot kou, later pou vinn pli bon, e ale mem koumsa. Ena boukou bann kalite krwayans. Ena zot, zot dir, non, be pena nanye, kouma nou mor, nou fini, nou ale. Alor, tou sa bann kafir la, zot pa'nn krwar dan sa verite la. Azordi, verite la eklate devan zot. Zot trouv later pe anglouti, pe aneanti, alor zot dir, ما لها, ki ariv li? Me par kont, al-mu'min, selwi ki ena iman, li kone li. Alor, kan li trouv sa pe arive, li kone ler inn vini, aster nou pou al rann kont. Alor, يومئذ, sa zour la, تحدث أخبارها. Later, li pou rakont, تحدث, حدث vedir koze, rakonte. تحدث أخبارها, أخبار, pliriel de خبر, ki vedir bann nouvel, bann informasion. Alor, sa zour la, later, li pou rakont so zistwar, li pou rakont tou so bann informasion. Ki vedir sa? Savedir, si nou pran li literalman, Allah subhanahu wa ta'ala pou donn li posibilite koze, e li pou koze, li pou rakonte, ouswa dan fason ki bann zafer pe deroule, kouma dir enn zistwar pe deroule devan ou. Ou trouv tou devan ou. Alor, kouma sa pou ete exakteman, Allah subhanahu wa ta'ala kone. Me seki nou sir, se ki tou seki finn ena lor later, Tou seki finn pase lor later, li pou resorti sa zour la. Enn gran travay, enn ti travay, mem enn lagrin moutard, dan dernie ayat nou pou lir. فمن يعمل مثقال ذرة، مثقال ذرة. Mem enn ti, ena dimoun tradir sa par atom, ouswa enn ti lagrin. Mem sa kantite la, bon travay ouswa move travay, pou trouve, يره, li pou trouv li. Donk later pou retir sa, sa zour la. Tou seki finn pase lor later, li pou revini sa zour la. E later, donk, li pou fer temwagnaz pou ouswa kont. Sa plas ki nou pe asize la azordi, inshallah, li pou vinn temwagn dan nou faver. Sa bann dimoun la ti pe asize, ti pe fer ibadat, ti pe fer zikar. Si ou'nn al fer pese dan lot plas, sa later la pou temwagne. Ki Allah prezerv nou, nou dimann Allah al-afiya, ki li pardonn nou e li fer ki li efas sa bann zafer la osi. Alor, Sayyidina Abdullah ibn Abbas, radiyallahu anhu, ki explik Koran, meyer parmi bann ki explik Koran apre Rasoul, sallallahu alayhi wa sallam, li dir, قال لها ربها, so Rab pou dir li, later la, so Rab pou dir li, قولي، فقالت, dir, lerla li pou dir. Donk, li dir ki Allah pou donn li later posibilite koze, lerla li pou koze. Ena enn hadith, Sayyidina Abu Huraira radiyallahu anhu, li dir, قرأ رسول الله صلى الله عليه وسلم هذه الآية، يومئذ تحدث أخبارها. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn lir sa ayat la, يومئذ تحدث أخبارها. قال, li dir, أتدرون ما الأخبار؟ ما أخبارها؟ Dir ek bann sahaba, eski zot kone so bann nouvel, bann informasion ki li pou dir later la? Ki ete sa? Zot kone ki ete sa? قالوا الله ورسوله أعلم. Zot reponn, Allah avek so Rasoul pli kone. Sa se enn adab kan zot gagn kestion koumsa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe poz zot kestion pou li donn zot informasion la, donn zot konesans. Donk zot dir, Allah avek so Rasoul pli kone. Nou pe ekoute pou nou aprann. Alor, قال Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, فإن أخبارها أن تشهد على كل عبد وأمة بما عمل على ظهرها. So nouvel ki li pou done, se ki li pou vinn enn temwin, later pou port temwagnaz lor sak abd avek ama. Abd vedir esklav, ama se so feminin. Savedir misie, madam. Later pou vinn enn temwin kont zot lor seki zot finn fer lor so sirfas, على ظهرها. Tou seki zot finn fer lor sirfas later, tou aksion ki zot finn fer, later pou vinn enn temwin. أن تقول, later pou dir, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, عمل كذا وكذا, li finn fer tel zafer, tel zafer, tel fason, tel fason. يوم كذا وكذا, li donn bann detay, li presi, li pa vag, li presi. Tel zour, tel zour, يوم كذا وكذا. فهذه أخبارها, samem so bann nouvel ki li done, samem so bann detay ki li done. Kifer later pou koze? بأن, lot ayat, بأن ربك أوحى لها, parski to Rab finn fer wahi lor li. أوحى vedir fer wahi, inspire. Kan nou dir wahi, revelasion, nou kone ena wahi de Koran avek bann lezot liv, Tawrat, Zabour. Isi, أوحى vedir enn inspirasion. To Rab finn donn li lord, e later, koze aster. Kouma Sayyidina Abdullah ibn Abbas dir nou, قولي, to Rab pou dir li dir, lerla li pou dir. Alor, بأن ربك أوحى لها, parski to Rab finn inspir li sa zour la pou li dir. Finn donn li permision pou li dir, donk li pou dir tou bann zafer ki li ena pou li dir. Alor, nou aret la pou zordi, inshallah. Prosenn sesion, nou terminn sa soura la, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou konpran bann realite, ki Allah subhanahu wa ta'ala sa zour la, kot later pou vomi tou seki ena dan li, pou dir tou so bann nouvel, sa zour la ki li prezerv nou, li fer nou lev parmi so bann eli, parmi bann ki pros avek li, parmi bann ki prezerve depi bann ahwal, depi bann orer, bann atrosite ki ena sa zour la, depi bann pinision ki ena sa zour la, avan mem ki dan Jahannam so pinision vini. Ki Allah prezerv nou de tou bann pinision, ki li Jahannam ouswa ki li avan, ki li dan kabar, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer parda, hein, fer met enn parda, kasiet nou bann defo, nou bann pese, parski later li pou dir tou, e ena dimoun pou ki sa pou kasiet. Donk, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer satr. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم.